بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الإمام عبد الرحمن الأخضري رحمه الله: فصل في شروط الصلاة. Ɓaawo nde cernooɓe ɓen jantaninoo en e ɗee dame feƴƴunooɗe ko humondiri e laaɓal, ɓe anndini en ko honɗi woni waktuuji julde, ɓe seeni fii anndingol en e ngal damal ɗoo, ɗin shartiiji ɗi tawata julde sellataa si wanaa ɗi timmu. Ɓe maaki rahimahullah: Faslun, keerol yewtayngol, fi shuruti solaati, fii shartiiji julde. Haray hino woodi shartiiji ko waɗɗinta julde, wano tawgol on tigi ko hellifaaɗo, ko o timmuɗo, ko o haqqilɗo, e ko nannditata e muuɗum. Kono wanaa ɗum woni ko ɓe lintani en ɗoo. Ɓay ɓe jantaninoke en e dame feƴƴunooɗe, kon ko hino waɗɗina laaɓal e ko nannditata e muuɗum, haray ɓe seeni, ɓe fuɗɗani en ɗin shartiiji sellinayɗi julde. Hara si tawii ɗi heɓaaki tun, julde nden sellataa ka shari'a. Haray ko ɗum ɓe innata ashartu ka ganndal usulul fiqhi, woni ma yalzamu min adamihi al-adam, wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun li dhatihi. Woni kon ko tawata si tawii heɓaaki tun, ñaawoore nden heɓataako. Wano laaɓal ngal, si tawii goɗɗo laaɓaa, haray julde nden heɓataako ɗon. Woni yalzamu min adamihi adamul hukmi, yalzamu min adami taharati adamu sihhati salah. Si tawii tun sharti on heɓaaki, haray ñaawoore ko fawaa e dow sharti on kon heɓataako kañun kadi. Ɓe maaki rahimahullah: wa shurutu salaati, shartiiji julde ɗin, woni ɗin sellinayɗi julde, maa ɗin ɗi julde sellataa ɓaawo muuɗum, ko ɗi ɓe lintanta en ɗoo. Haray non kon ko ɓe innata sharti, hino serti e kon ko innetee ar-ruknu, tugalal, kon ko ɓe jammata e dame goo farillaaji. Tugaale ɗen e farillaaji ɗin, si tawii tun ɗi heɓaaki kanji kadi, haray julde nden heɓataako, nde sellataa. Wano non kadi shartiiji ɗin. Kono ko senndata hakkunde tugaale ɗen e shartiiji ɗin, wonndema tugaale ɗen haray hiɗe humondiri e nder julde nden tigi, shartiiji ɗin kañun tokkondiraa e julde nden. Si tawii en innii laɓɓintinagol ngol salligi on ko sharti, hiɗen anndi salligagol ngol wanaa e nder julde nden woni. Kono si en innii takbiratul ihram ko tugalal, maa ɗun rukuu'u ko tugalal, ɗun ɗon on ko e nder julde nden tigi woni. Haray ko ɗun ɗon senndi hakkunde sharti e ruknu. Wano jooma Maraqi Su'udi rahimahullahu jantori non, o maaki: "War ruknu juz'u dhati wa shartu kharaj." Wonndema ko innetee ruknu on woni tugalal ngal, haray hino jeyaa e zaati on tigi, e nder huunde nden tigi, wa shartu kharaja, haray sharti on kañun naataa e nder kuugal ngal, naataa e nder zaati huunde nden. Awa, ko ɗum woni ko ɓe jantani en ɗoo e shartiiji ɗin, woni ɗin piiji tawayɗi ko bee aaden on timmina ɗi, si tawii julde makko nden sella e hinole ɗi naataa kanji e nder julde nden. Ɓe maaki rahimahullah: "Wa shurutu salati taharatul hadasi", ko laaɓal e tayre. Yo taw on tigi o wondaa e tayre. Hiɗen anndi non tayre ko nooneeji ɗiɗi, ko tayre tosokere e tayre mawnde nden. Tayre tosokere nden woni nden waɗɗinaynde salligi, wano henndu e bawle e ɓaawo hoggo e ɗoyngol. Tayre mawnde nden woni nden waɗɗinaynde lonngal, wano janaaba, maa ɗun yiidugol e sonna mun maa moodi muuɗun, maa ɗun yaltingol maniyyu foti on tigi hoyɗiti, maa ko goɗɗun goo woni sababu muuɗun. Haray ko ɗun ɗon woni ko waɗɗinta lonngal mawngal ngal, sabu non kañun ko tayre mawnde. Ɓe maaki rahimahullah, ko bee on tigi wona laaɓuɗo e nden tayre ɗon, hara wanaa tayre tosokere o wondi, wanaa tayre mawnde nden, hara himo laaɓi pos, ngal laaɓal wi'aangal ka shari'a. Si tawii ko tayre mawnde, hara himo looti lonngal farilla. Si tawii ko tayre tosokere, hara himo salligi, salligi anndaaɗo on. Ɓe maaki rahimahullah, wano non kadi wa taharatul khabasi, e laaɓal soɓe. Al khabas ko ɗun ɗon woni soɓe. Al hadas ko tayre. Si innaama tayre haray ko soɓe nderjo. Ɗun ɗon woni haray najasatun hukmiyya. Haray on tigi ko soɓe o wondi, kono non on soɓe ɗon wanaa o ɓannguɗo. Sabu non goɗɗo si tawii o yaltinii henndu, en ndaarataa yi'en wondema awa e hino batte soɓe ɗen. Awa ɗun ɗon on ko soɓe ñaawooreejo o wi'etee, kono si en innii taharatul khabas, haray ɗun ɗon ko soɓeeji ɓannguɗi ɗin. Si tawii ɗun tigi hino moddi e ɓanndu makko, awa haray ɗun ɗon en innay ko bee o laɓɓina ɗun ɗon. Haray ɗun ɗon ko e taharatul khabasi wi'etee. Si tawii on tigi yehii ɓaawo hoggo, maa ɗun o hibbii bawle, kon ko nototoo ɗon e ɓanndu makko ndun, nde himo itta ɗun ɗon, en innay himo laɓɓintinaade e soɓe, ko taharatul khabas. Si tawii non on tigi hino salligaade, ɗun ɗon ko taharatu al hadas. Sabu on tigi nden hino salligoo, hino waawi wonde hara himo laaɓi pos, hara himo looti jooni, wondude e saabunde haa laaɓi. O yalta non, o salligoo salligi wi'aaɗo on. Haray on salligi ɗon ko taharatul hadas, sabu non wanaa soɓe ɓannguɗo woni ko on tigi woni e ittude, kono ko soɓe nder nderjo. Kono si en innii taharatul khabas, haray ko soɓe ɓannguɗo mo on tigi renti, maa mo on tigi woni e so'ude, ko on ɗon wona e itteede, wano on tigi si tawii hino saƴƴaade, maa hino lootude dolokke muuɗun. Ɗun ɗon o woni taharatul khabas. Haray ɓe maaki on soɓe ɗon, on tigi ko bee o itta mo, minal badani, e ɓanndu makko ndun, was sawbi, e dolokke makko on, wal makaani, e nokku ka on tigi woni e juulude ɗon. Haray ɗii nokkeeli ɗoo tati fow, ko bee laaɓana mo wondema soɓe alaa e majji. Foti ka ka ɓanndu makko, o annda wondema o moddaa ƴiiƴan, maa ɗun ɓaawo hoggo, maa ɗun bawle, maa ɗun kala e nooneeji soɓe, hara moddaa e ɓanndu makko. Wano non kadi ka conci makko, hara hiɗi laaɓi pos, ɗi wondaa e ko wi'etee soɓe kon. Si en innii non laaɓugol ngol ɗoo, en faandaaki e muuɗun, haray ɗi wondaa e taasiiji, maa ɗun ko nannditata e muuɗun e tuundiiji goo, maa ɗun hara goɗɗun nduggu hino e majji, wanaa ɗun ɗon woni ko innetee soɓe kon ɗoo. Ɗun ɗon ko tuundi, na'am, kono wanaa ɗun ɗon woni ko waɗɗii lootugol ɗun si tawii on tigi juula. Ko waɗɗii lootugol ngol ko on soɓe anndaaɗo ka ñaawooje fiqhu, wano ɓaawo hoggo e bawle e ƴiiƴan e sugu kon ko hino lintee e ɗen dame ton. Haray ko bee on tigi loota dolokke muuɗun on, wano non kadi paɗe muuɗun ɗen, si tawii hiɗe moddi goɗɗun, on tigi ko bee o loota ɗe, si tawii sella ka o juulida e majje, si tawii ko e nokku tawayɗo hino shar'inaa nde o juulirta e makko paɗe. Ɓe maaki, wal makaani, e nokku on. Nokku ka on tigi woni e juulude ɗon kadi, ko bee o wona nokku laaɓuɗo. Haray si tawii ko e tapi o woni e juulude, ko bee tapi o wona laaɓuɗo. Si tawii ko gatal, ko wano non. Si tawii kadi ka ka leydi nii tun, ko bee leydi ndin wona laaɓundi, hara soɓe hibbaa e mayri, yimɓe araali e huntugol ɗon haajuuji muuɗun, hay huunde ko ndi moddi e soɓe wi'aaɗo on haray alaa ɗon. Haray ko ɗun ɗoo woni ko ɓe jantii ɗoo, ko bee on tigi laaɓa e ɗii piiji ɗoo fow woni tahaaratul hadasi, laaɓugol e tayre, e tahaaratul khabasi, e laaɓugol e soɓe, itta ɗun ka ɓanndu makko, e ka conci makko, e ka nokku ka o woni e juulude ɗon. Ɓe maaki no jeyaa e ɗin shartiiji kadi, wa satrul awrati, e suumugol awra muuɗum. Haray on tigi ko bee o suuma awra makko on, si tawii julde makko nden sella. Sellataa ka o juula hara awra makko hino yaltiti. Haray ko honɗum woni on awra ɗon non? Ɓe jantanoyto en ɗum ɗon yeeso seeɗa. On tigi ko bee o suuma awra makko on, on awra mo karamokooɓe ɓen toɗɗii mo, ɓe jantii, ɓe mahi ɗum e binndi, haray ko bee on tigi suuma on awra ɗon, si tawii julde makko nden sella. Ɓe maaki, wastiqbalul qiblati, wano non kadi e fewtugol qibla. Ko bee on tigi fewta ka qibla, si tawii julde makko nden sella. Si o darike, o fewtii nokku goo ka wanaa ka qibla, julde makko nden sellataa. Haray sharti on ko bee on tigi o fewta ka qibla, nde himo juula. Fewtugol non ka qibla innaaka ko bee tun o fewta ka suudu Kaaba direct, hara si tawii ɗoo fontananooma mo, o yahay haa o jubboo ka suudu Kaaba. Wanaa ɗum woni ko faandaa. Karamokooɓe ɓen no ɓe jantorta non, wondema on tigi si tawii himo Makka ton, teliren ka nder juulirde, maa ɗum ka sera juulirde, haray ko bee o fewta ka suudu Kaaba, bee o fewta ndu kayru tigi. Si tawii non himo woɗɗitii juulirde nden, haray ɗon o fewtay tun kanko teliren ka juulirde. Foti o hawritii e Kaaba on direct, maa o hawritaali, kanko ko fewtugol ka nder, fewtugol ka juulirde to woni ko o yamirtee. On tigi non si wonaa e nder Makka on few woni, himo Madiina maa ɗum e régionji goo, haray on tigi o fewtay Makka. Si tawii non on tigi hino woɗɗitii kadi e leyɗe goo, haray fow ko Makka on tigi woni e fewtude, wanaa innugol ko bee tun o juggoo ka suudu Kaaba, sabu non ɗum ɗon hino satti nde on tigi waawata happude ɗum. Si en ndaari Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, fewndo ɓe hajjunoo on hajju maɓɓe lolluɗo woni hajjatul wadaa, ɓe juulidayno e sahaabaaɓe hara guluuji sahaabaaɓe hiɓe juulida e muɗum. Saffeeji ɗin no juuti haa ɓen ɗon non ɓe fow ɓe wi'ataano wondema mo kala e maɓɓe hino juggii ka suudu Kaaba. Haray si tawii yimɓe 100 darike ɗoo jooni e saffewol gootol, naa ɓe fow innata hiɓe meemi suudu Kaaba ndun. Si ɓe fokkitiino ɗon, ɓe yehii, ɓe sutike ka suudu Kaaba, ɓe fow ɓe yahay haa ɓe hewta ɓe meema ndu. Haray woɓɓe goo woopitay ndu. Awa ko ɗum waɗi si tawii cernooɓe ɓen innay naa sharti juggagol ka suudu Kaaba, kono yo taw on tigi hara himo fewti teliren ton si tawii himo woɗɗi suudu Kaaba ndun. Ko ɗum woni ko ɓe janti ɗoo, wastiqbalul qiblati, fewtugol qibla on. On tigi o fewta teliren ka suudu Kaaba ndun woniri ton, si tawii julde makko nden sella. Ɓe janti ko ɓeyditi ɗoo, wa tarkul kalaami, on tigi o acca haalugol, wa tarkul af'aalil kasiirati, o acca kadi kuuɗe ɗuuɗuɗe e nder julde makko nden. Si en taskike non, en taway ɗum ɗoo on wanaa e shartiiji jeyaa, ko piiji tawayɗi hiɗi haɗaa e nder julde nden. Wano haalugol, ɗum ɗon hino haɗaa e nder julde nden. Wano non kadi kuuɗe ɗuuɗuɗe hino haɗaa e nder julde nden. Haray naadugol ɗum ɗoo ka shartiiji, na'am, on tigi si tawii o waɗi ɗum ɗoo hino bonna mo julde nden, kono haray ka baŋŋe istilaah, ko ɓe jammata sharti kon, haray ɗum ɗoo on naatataa ton. Ɗum ɗoo hino naata e baŋŋe ɗin piiji haɗeteeɗi e nder julde, woni wowlugol. Goɗɗo wowlataa haala janana e nder julde makko. Ko jantagol Allaahu e ko ari kon ka baŋŋe binndi e janngugol Alqur'aana on, ko ɗum ɗon woni ko o jantotoo e ko o janngata ka nder julde makko, kono o wowlataa ɗon haala janana. Si wanaa tun, haray hino ittintinee yoga e piiji. Goɗɗo si tawii himo juulude, o hewtii e ɗin nokkeeli du'eteeɗi, wano ka sujuudu, maa ɗum ka ɓaawo tayyo makko sakkitoro on e salatu ala nabi on, salatul ibrahimiyya. Adii o salminde, si tawii himo du'aade ɗon, hino sella ka o du'ora haala makko, maa ɗum haala janana. Haray innaaka ko bee tun on tigi wowla ɗon haala arabu kan. On tigi si tawii o wowlii ɗon haala janana e du'aaji makko ɗin, maa ɗum hara ko arabu o wowli, kono ɗum ɗon fow en innay o wowlii goɗɗum ko jeyaaka e nder julde nden, kono non haray ɗum ɗon on hino ittintinaa. Sabu non hino tabiti ga e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wondema jiyaaɗo on himo shar'inana du'agol e ɗin nokkeeli ɗon. Awa, on tigi si tawii wowli, hara ko sugu ɗum ɗon on ka du'aaji e ɗin nokkeeli ka du'aa shar'inaa ɗon, haray ɗum ɗon on tigi hino yaafanee. Wonde kala non si tawii ko farilla on tigi woni e juulude, yo o rerɗu hara o wowlaali e nder farilla makko on haala janana, o reena haala arabu ko wowlata ton kon, o yondinora ɗin azkaarji arɗi ka bindi. Si tawii non ko naafilo, damal naafilo kañun haray hino yaaji, himo waawi du'orde no o faaliraa woo e haala ka o faaliraa woo. Wano non kadi ka baŋŋe sujuudu sahwi, goɗɗo si tawii himo almii woɓɓe, o falji, wonɓe ɓaawo ɓen, ɓe innii mo subhaanallah, hara ko haanunooɗo immaade daroo, ɓe innii mo subhaanallah, o anndaali ko honɗun o watta. Ɓe innay on tigi woni ɓaawo ɓaawoojo on, yo o ndaaru konngol wonngol ka Alqur'aan, tindinayngol kon ko oɗa haani waɗde, ko almaami on haani waɗde kon. Si tawii ko immotonooɗo, masalan, o inna, "Wa qumu lillahi qanitin." Wa qumu, si on tigi nanii ɗun ɗon, haray himo faami arabu, o annday aw haray ko immagol. Si tawii ko sujjugol woni ko waɗɗii mo, inna, "Wasjud." Woni, "Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib." Sabu non sugu ɗin konguɗi ɗon hino ari ka Alqur'aan. Ɓe inna on tigi yo wowlu sugu ɗin konguɗi arɗi ɗon. O inna wasjud, o da si tawii nani ɗun, o faamay awa haray ko sujjugol. Si tawii ko position goo tawayɗo on tigi himo anndi konngol makko ka Alqur'aan, himo waawi wowlude ngol konngol ɗon. Si tawii oɗa o faamaali subhaanallahi on ko honɗun woni ko o bonni. Ɓe inna si tawii non almaami on o faamaali fes, o innaama wasjud, o anndaali kadi ko honɗun o watta. Haray hino sella ka ɓaawo ɓaawoojo on inna mo sujju, yeetoo mo ko o waɗata kon. Sabu non haray ɗun ɗon on ko e maslaha julde nden jeyaa. Wanaa wondema on tigi o wowlay nii tun. Haray si tawii ko e maslaha julde nden on tigi woni e wowlude e muuɗun, fii anndingol almaami on ko wondema ko ɗun ɗoo woni ko o falji e mun, ɓe innay ɗun ɗon haɗaaka, hino sella ka on tigi wowlira non. Haray ko ko ɓe inni ɗoo wa tarkul kalaami, haray ko si wanaa sugu ka haala ka jantiɗen ɗoo. Ɓe maaki wa tarkul af'aalil kasiirati, wano non kadi accugol kuuɗe ɗuuɗuɗe. Goɗɗo si tawii himo juulude, hara himo memminora ɗoo, memminora too, yeƴƴitora ɗaa, ndaarira too, haray ɗun ɗon on hino bonna mo julde nden. On tigi ko bee o acca sugu ɗen kuuɗe feƴƴituɗe ɗon. Maa ɗun hara himo darinoo, goɗɗun yani, o hocci, sugu ɗun ɗon fow hino bonna mo julde nden. Sabu non si tawii o eggii e tugalal, o yaari e tugalal goo, haray o bonnii julde makko nden, si wanaa hara tugalal ngal waktu muuɗun hewtii, o turanoo ɗun tigi. Ɗun waɗi si tawii goɗɗo hino juulude e misal, goɗɗun yanirii mo, e hino non o waawataa hoccude ɗun ɗon si wanaa o turi, maa ɗun o jooɗi, o jooɗataako, o turataako. Haray o habboto haa nde himo turoo, si o turike, o hocca, maa ɗun si o sujjii, maa o jooɗike, o hocca. Kono si tawii on tigi o jooɗike ɗon, o hoccii, o ɓantike, awa julde makko nden haray boni. Sabu non o waɗii tugalal e julde nden, o ɓeyditii tugalal, e hino le wanaa julde nden lanndii mo ɗun ɗon. On tigi kala kuugal tawayngal hingal yaltina mo e kuuɗe julde ɗen, on tigi o woɗɗitoto hara o waɗaali sugu ɗun ɗon. Awa, wa tarkul af'aalil kasiirati, ɗun ɗon on fow ko haɗaa. Ko woni tun kadi hiɓe ittintina ɗon yoga e piiji, yoga e kuuɗe. Ɓe inna on tigi si tawii hino juulude e misal, o yi'ii boobo hino sutoo e yiite, haray hino dagoo ka on tigi avansa seeɗa fii yo o pooɗu boobo on, o marsina mo ga e yiite ngen. Wano non kadi si tawii mo juulude e hino robine ndiyan hino udditi, ndiyan ɗan hino bona ɗon, hino hibba ɗon, hino sella ka on tigi yaha ferma robine on, kono yo taw hara o changeali position ji makko ɗin ka julde. Si tawii hara ko bee o jooɗoo maa o turoo, si tawii o ferma robine on, maa ɗun si tawii o ƴetta paykun kun, haray ɗun ɗon o fuɗɗitoto julde makko nden. Sabu non o eggii e tugalal ngal o wonnoo e dow muuɗun ngal. Si tawii himo darii, o waawi waɗde ɗun ɗon himo darii, hara o eggaali, o turaaki, o jooɗaaki, na'am. Kono si tawii ko bee tun o egga e tugalol goo, haray si o artii yo o fuɗɗito julde makko nden. Awa, ɓe maaki, wa tarkul af'aalil kasiirati, e accugol humondirgol e kuuɗe ɗuuɗuɗe, sabu non ɗun ɗon hino bonna julde aaden on. Ɓay non ɓe jantanike en, rahimahullah, wondema hino jeyaa e ɗin shartiiji sellugol julde, nde on tigi surrata awra muuɗun on, ɓe seenii ɓanginangol ɗen ko honɗun non woni on awra ɗon, ko honɗun woni awra gorko, ko honɗun woni awra suddiiɗo e nder julde. Ɓe maaki, wa awratu rajuli, awra gorko on non ka nder julde, ma bayna surrati, ko gila ka hakkunde kuddu, hakkunde wuddu, ila rukbati, haa ka koppi, haa ka koppi. Haray ko ɗon woni awra gorko on. Koppi ɗin naatora, wuddu ndun naatora, kono ko woni hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin kon, ko ɗun ɗon woni awra makko on. Ko bee o suuma ɗun ɗon, si tawii julde makko nden sella. Si tawii himo joginoo wudere, o haddike, suumii koppi makko ɗin hakkunde ɗon haa ka wuddu, haray si o juuliri ɗun ɗon, julde makko nden hino selli. Kono si tawii tun goɗɗun e muɗun, buse ɗen yaltiti, maa ɗun ley wuddu ndun haray hino yaltiti, ɗun ɗon sellataa ka o juulira ɗun ɗon. Awa, ɓe maaki awra gorko on ko hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin, on tigi ko bee o surra ɗun ɗon, no cernooɓe ɓen maakirta non e laawi nayi anndaaɗi ɗin fow. Haray ko ɗun ɗon woni awra gorko on e nder julde makko nden. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam non, hiɓe haɗi nde goɗɗo juulirta dolokke gooto tun. Kono ɗun ɗon, ɓe inni, karamokooɓe ɓen maaki haray ko min baabil karaaha, ko hino añaa nde goɗɗo juulirta dolokke gooto tun. Si tawii himo mari, haray on dolokke ɗon gooto kañun kadi ko faandetee e muuɗun, ko wano on tigi si tawii ko haddiiɗo tun, o fawaali goɗɗun dow makko, sugu ɗun ɗon on haray kañun woni ko wi'etee. Kono si tawii ko dolokke kaftaani juutuɗo, haray ɗun ɗon on naataa ton. Kono si tawii on tigi himo watti, si ko kaftaani hun daɓɓun, hara ko haa ka koppi tun haaɗi, wano sugu ɗun ɗon fow haray hino añaa. Kono si tawii on tigi juuliri ɗun ɗon, haray hino sella. Sabu non Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no ardiri non e hadiise sahaabaajo on maaki, o yi'ii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe juula e dolokke gooto. Ɓe lanndaa kadi e saa'i goo fii juulirgol dolokke gooto, ɓe maaki, on fow mo kala e mooɗon heɓay conci ɗiɗi, mo kala e mooɗon no mari conci ɗiɗi ko juulira. Haray si en ndaari e zamaanuuji meɗen hannde, goɗɗo naa conci ɗiɗi, naa tati, naa 10, on tigi haray jogii. Kono ɓay tun muraɗɗen e alhaaliiji ɗi no faaɗirannoo ɓe, ɗun waɗi tawi ɓe jaaborii ɓe non. Ɓe inni, "Awa li kullin minkum sawban?" Mo kala e mooɗon hino mari conci ɗiɗi ko juulira, sabu on yi'ayno goɗɗo hara ko dolokke gooto tun woni ko o mari. Hara ko ɗun ɗon woni ko o juulirta, ko ɗun ɗon woni kadi ko o golliroyta. Haray ɓe maaki, on fow mo kala e mooɗon no mari conci ɗiɗi ko juulira. Awa, ɗun ɗon hino tinndina haa ka ɓitteende nden wonnoo e dow maɓɓe kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama e sahaabaaɓe ɓen ridwanullahi alayhim. Hino tinndina kadi wonndema hino sella ka goɗɗo juula hara ko dolokke gooto tun woni ko o ɓorni. Hay si tawii o wattaaki tuuba ley, hino sella. Maa ɗun on tigi ko ko o haddora tun o jogii. Ɗun ɗon kadi hino sella ka o juulira ɗun, sabu non arii wonndema Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe juuliri dolokke gooto. Hino haɗaa kadi nde on tigi juulirta dolokke tawa o hewtaaka balbe makko. Goɗɗo si tawii ko wudere o jogii, maa ɗun dolokke on himo waawi mo daditaade, kono o waawataa waɗde goɗɗun e dow balbe makko ɗen, ɗun ɗon kadi hino jeyaa e ko añaa kon. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "لا يصلي أحدكم في الثوب الواحد ليس على عاتقيه شيء." Maa ɗun, "ليس على عاتقيه منه شيء." Wata hay gooto e mooɗon juulir dolokke gooto, hara balbe makko ɗen hay huunde e dolokke on alaa e dow majje. On tigi yo taw hino fawi goɗɗun e dow makko. Wanaa yo taw hara o haddi tun, ɓernde nden ɗun ɗon fow hino wontiri nii, hay huunde fawaaki e dow muuɗun, hay huunde suumaa ɗun. Ɓe maaki, wata on tigi juulir non. Kono non ɗun ɗon kadi, nden haɗoore ɗon, wanaa wonndema hino harmi on tigi si tawii o fawaali goɗɗun e dow balbe makko ɗen, julde makko nden sellataa, wanaa ɗun woni ko faandaa, kono ko tinndinta ko hino añaa. Sabu non Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maakanno Jaabir radiyallahu anhu, wonndema si tawii himo juulude ko dolokke gooto o jogii, si tawii himo yaaji, awa haray yo o waanoro dolokke on, woni wudere nden, si tawii hinde yaaji, ɓay on tuma kamɓe ɓe haddotono. Ɗun ɗon hino jeyaa e conci maɓɓe, kamɓe Arabuɓe ɓen, woni haddagol. Won ɗun waɗi si tawii si en ndaari ka hajju maa ka umra, haray conci ɗin, si tawii won ko worɓe ɓen, ko dabitagol wondude e waanagol. Ɓe maaki sallallahu alayhi wa sallam, si tawii himo juulude dolokke on, si tawii hino yaaji, woni wudere nde o jogii nden, haray yo o waanoro nde. Si tawii non hino raɓɓiɗi, maa ɗun hino faaɗi, ɓe maaki haray yo dabito. Si on tigi non dabitike, hiɗen anndi haray goɗɗun alaa ka dow balbe makko. Awa ko ɗun waɗi so ɓe inna wano nden haɗoore ɗon, "لا يصلي أحدكم في الثوب الواحد ليس على عاتقيه منه شيء." Ko si tawii on tigi hino mari no warra noone goo, si wonaa ɗun haray hino dagii ka o juulira nden waanaare ɗon tun, maa ɗun nden wutere ɗon tun, maa ɗun on dolokke ɗon tun. Haray ko ɗun ɗoo woni ko ɓe janti kon ko yowondiri e baŋŋe worɓe ɓen, wonndema ko waɗɗii kon ko surrugol hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin. On tigi yo eto surra ɗun ɗon si tawii julde makko nden sellan. Ɓe maaki rahimahullah, "Wal mar'atu", suddiiɗo on non, "kulluha", o fow makko, "awratun", ko awra, "ma adal wajha wal kaffayni", si wanaa yeeso ngon e newe ɗen. Haray on tigi si tawii himo ka julde, hino waɗɗii nde o suuɗata ɓanndu makko ndun fow, gila e koyɗe ɗen non haa teppe ɗen. Hino waɗɗii nde o suumata ɗun ɗon fow, ko o newnante yaltingol ɓanngina ka nder julde makko, ko yeeso ngon tun e newe ɗen. Si tawii o yaltinii goɗɗun goo e ɓanndu makko ndun, ko wonaa ɗun ɗon, haray o alaa julde no ɓe janturi ɗoo nii. Haray o fow makko ko awra, hino waɗɗii nde o surrata ɓanndu makko ndun fow nde himo juula, hay teppe ɗen non, haray wata on tigi welsindo gaa e muuɗun, sabu non buy e suddiiɓe ɓen hino juula hara hiɓe suumi ɓanndu maɓɓe ndun, kono teppe ɗen kañun ɓe suumaa ɗun. Awa, yo on tigi anndu hino jeyaa e shartiiji sellugol julde nden nde o suumata awra makko on fow, e hino le awra suddiiɗo on e nder julde nden, haray ko ɓanndu makko ndun fow, hay teppe ɗen hino naatori ton wondude e ko lutti kon, ko ittintinantee woo ko yeeso ngon e newe ɗen. Ɓe maaki rahimahullah, "Wa tukrahu salatu fi sarawili." Haray adi en arde e o mas'ala ɗoo, en joopoto ɓay en janngi, jantike ɗoo fii awra suddiiɗo on ka baŋŋe julde. Haray awra suddiiɗo on ko wonaa e nder julde nden, hiɗen anndi lurral ko ari e muuɗun kon. Woɓɓe inna haray ko ɓanndu ndun fow haa lutta yeeso ngon e newe ɗen. Woɓɓe inna ɓanndu ndun fow, hay yeeso ngon e newe ɗen, hay huunde wonaa yo yaltitu. Haray non wonaa jantagol détail ji on mas'ala ɗoo wonɗen e muuɗun, kono en tentinay tun wonndema ceernooɓe ɓen ɓe lurraa wonndema nde on tigi suumata ɓanndu makko ndun fow, ko kañun woni ko ɓuri moƴƴude kon. Ɗun ɗon kadi wonnoo ko suddiiɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam waɗaynoo kon, haray ko ɗun ɗon woni ko mo kala wasiyetee, yo wasiyo ɗun kadi ɓeynguure makko nden, ɓe suuma ɓalli maɓɓe ɗin fow. Si tawii non on tigi o waɗaali ɗun ɗon, hara o yaltintinii yeeso ngon maa ɗun newe ɗen, haray en anndu mas'ala on hino lurraa e muuɗun, bal ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e joomiraaɓe ganndal ɓen hiɓe maaki wonndema ɗun ɗon on wonaa awra. Woni si tawii on tigi o yaltinii ɗun, haray o bakkonɗina. Awa, en anndu ko mas'ala lurraaɗo e muuɗun, annden ko haa honto towneten mo, haa honto sattinten e sugu ɗin piiji. Sabu si tawii mas'ala woni khilaafiya, woni lurraaɗo e muuɗun, hino dalilji ɗin hino waawi wonde nii, no waawi wonirde nii, awa haray en anndu ɗoo en hiɗen mari keerol ka waaweten haaɗude. Wanaa yo ɗun ɗoo wonu sababu lancugol hakkundeeji meɗen, maa ɗun addugol hareeji hakkundeeji meɗen, maa ɗun tuumindirgol e yuwindirgol, haray ɗun ɗon on jeyaaka e jikkuuli joomiraaɓe gannde ɓen, jeyaaka e neediiji ɗi ɓe ne'iri taalibaaɓe maɓɓe ɓen. Awa, ko mas'ala lurraaɗo e muuɗun, ko waɗɗii kon, ko honɗun? Ko ɓanndu ndun fow ka, haray ɗun ɗoo kadi hino ittintinee. Awa, ko no woni no ɓe jantorta, yen anndu mas'alaaji tawayɗi lurral hino heƴa e majji, hara ɗin ɗon on mo kala e meɗen jogitoo ka jogitii, hara o yanaali e yennugol oya maa ɗun tuuma mo, maa ɗun aybina mo, sabu tun on tigi o tawtaali mo e konngol makko. Foti non ko wi'oowo yeeso ngon hino dagii ka on tigi yaltina, maa ɗun ko wi'oowo hino waɗɗii ka on tigi suuma yeeso ngon. Haray masaa'il khilafiyya, damal muuɗun hino yaaji ko muhtamila. Mo kala hino waawi wonde hara kañun wondi e goonga on, haray wanaa hewtinooji on tigi haa e degereeji goo, naa non fii inna o sennday hakkunde julɓe ɓen fii muuɗun, maa ɗun o sennday hakkunde aaden e moodi muuɗun maa suddiiɗo muuɗun, sabu ɗin masaa'ilji ɗon. Haray ko masaa'il khilafiyya. Ɗen tori yo Allah o hawrindin en e sawaaba, o hawrindina en e ko ɓuri moƴƴude kon kadi e muraadu ɗin fow. Haray non ko wasiyotoɗen suddiiɓe ɓen fow, ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama wasiyotonoo suddiiɓe muuɗun ɓen kon, e ko suddiiɓe maɓɓe ɓen wuurunoo kon, woni suumugol ɓalli maɓɓe fow, hara hay huunde e muuɗun ɓe yaltinaali. Awra suddiiɗo wondude e suddiiɗo, haray ko honɗun? Ko honɗun dagii ka suddiiɗo on ɓannginana goreejo makko e suddiiɓe ɓen? Haray ɗon kadi o fof mo haani, no waɗɗi nde o suumata ɓanndu makko ndu fof haa lutta newe ɗen e yeeso ngon, kaa hino dagii ka o ɓanginanta on tigi goɗɗum ngoo ko yawti ɗum ɗon? Cernooɓe ɓen, ɓe innay wondema si tawii ko hakkunde suddiiɓe ɓen, haray awra on tigi on ko hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin. Wano woniriɗaa non awra gorko on, ɓe inni haray ko ɗum ɗoo woni awra makko mo tawayɗo oɗa haanaa yi'ande mo ɗum ɗon. Woni hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin. Kono non cernooɓe ɓen ɓe innay ko ɓuri heɓindaade kon, ko nde on tigi suumata ɓanndu makko ndun, hara o yaltinaali e mayru, sinaa ko yaltata kon nde wonde. Si tawii hara hiɓe wondi, si tawii ko kotoni yalti, maa ɗum hara sukundu yalti e ko nanditata e muuɗum, ɓe inna haray yo taw ko ɗum ɗon tun woni e yaltude. Si innaama awra on ko ɗum ɗaa, ɗum ɗon tindinaa awa hino sella, maa hino dagoo ka on tigi ɓorno conci hara no yaltiniri ɓernde muuɗum, yaltiniri nii ɗum daroo e yeeso goreeɓe makko suddiiɓe, haray wonaa ɗum woni ko faandaa kon. Bal on tigi o suuma e ɓanndu makko ndun. Si tawii non piihoy goo yaltitii ton e cuɗaari e ko nantata e muuɗum, awa haray o felnaaki. Ɗum ɗon on hino dagii hakkunde suddiiɗo e suddiiɗo. Ɓe innay ko suudu ndun woni ko Allaahu jooti ka Alqur'aana ɗaa, nde o daalunoo, "وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء." Allaahu daali ɗoo wondema wata ɓe ɓangin, wata ɓe yaltin e cuɗaari maɓɓe ndin si wonaa ko ɓangi kon e mayri. Honɗum no woni ɗum? Honɗo ɗum woni ko ɓe ɓanginanta ndin cuɗaari ɗon? Allaahu linti ɗon ɓen ɓanginanteeɓe cuɗaari ndin woni moodibbo on tigi on, maa ɗum baaba on tigi, maa ɗum baaba moodi on tigi, maa ɗum ɓiɓɓe on tigi, maa ɗum ɓiɓɓe moodi on tigi, maa ɗum banndiraaɓe makko worɓe, maa ɗum ɓiɓɓe banndiraaɓe makko worɓe ɓen, maa ɗum rewɓe ɓen. أو نسائهن. Haray Allaahu jantii wondema, "ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها." O jantii e ɓen ɓanginanteeɓe ɗum ɗon woni rewɓe ɓen. Si tawii suddiiɗo on hino ɓanginande suddiiɓe hedditiiɓe goo embere ɗum ɗon, haray o felnaaki, sabu non aaya on hino joopii e muuɗum. Kono non ɓangingol ko feƴƴiti ɗum ɗon, haray on tigi o rento, wonde kala non cernooɓe ɓen innay, ko ɗum ɗaa woni ko harmi kon hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin, kono on tigi yo haaɗu ka binndi ɗin hanni ɗon, wondema ko cuɗaari ɓanngundi ndin tun, taway ndi hindi ɓannga nde wonde si tawii on tigi hino wondi e mahaarimɓe makko, awa haray ko sugu ndin ɗon woni ko o newnante yaltintingol, kono si tawii feƴƴii ɗon, yo on tigi rento, wata o ñemmbin ɓen portooɓe e ɓen yimɓe ɓoyliiɓe, yimɓe ooñiiɓe, taway ɓe hino ɓortorani yeeso wonɗo woo wonɗo. Awa, ɗum ɗon ko ko wattante yimɓe e muuɗum rente. Sabu non, zamaanu meɗen hannde, yimɓe ɓen jarriboraama jikkuuɗi e aadaaji porto. Portooɓe ɓen jokkii e anndingol yimɓe ɓe wondema haray ko yo on tigi ɓorto si tawii o wona finuɗo. On tigi si tawii tummbondirii e musiɓɓe muuɗum, maa ɗum banndiraaɓe muuɗum, maa ɗum goreeɓe muuɗum suddiiɓe, hara hiɓe mantondirana, hollindirana ɗum ɗoo, hollindira ɗum ɗaa. Tenti non si tawii ɓe innii ɓe deesindiranay goɗɗum e ɓalli maɓɓe, haray ɗum ɗon fow ko ko rentetee, wonaa ko julɓe ɓen anndira. Awa, ko ɗum ɗoo woni ko suddiiɓe ɓen wasiyetee. Si en teskike non on aaya ɗon, en anndii wondema ko ɓee ɗaa woni ɓe Allaahu newni yo ɓe yi'u cuɗaari suddiiɗo ɓanngayndi ndin, annden kadi hiɗen haani wattande yili, si tawii hiɗen hoɗidi ka galleeji meɗen e ka cuuɗi meɗen e woɓɓe tawayɓe ɓe jeyaaka e ɓen ɗon. Si tawii goɗɗo hino wondi e misal e miññiraawo muuɗum, paykun, hara paykun kun ko miñan muuɗum, kono e hino ka suudu makko on tigi woni, maa ɗum ka galle makko kun paykun ɗoo woni, yo anndu haray dagataako paykun kun si tawii kun hellifaama, maa ɗum ko yehi haa kun watti anndude jooni ko honɗum woni suddiiɗo, e ko piiji ko suddiiɗo wondi e muuɗum, haray dagantaako mo kanko suddiiɗo on, nde o ɓanngiranta ni kun paykun ɗon, hara o suuma ɓanndu makko. Haray kun ɗon on ko bee o rento, o ndeera ko honno o suumirta ɓanndu makko, o woɗɗitoo kala kon ko hino adda sikkitaare e hakkundeeji maɓɓe. Awa, ɗum ɗon ko ko buy woni e weesindaade e muuɗum, hara hiɓe halfinaa fayɓe, maa ɗum hiɓe wondi e miñiraaɓe maɓɓe, neene gooto maa ɗum baaba gooto en, ɓen ɗon haray no wuuri ka galle maɓɓe, ɓe wona haa ɓe njanda, wona wa si tawii haray ko ɓeynguure wootere, wa si tawii ko on tigi ko ɓiɗɗo on tigi, maa ɗum ko maa ɗum ko miñiraawo suddiiɗo makko on, haray ɗum ɗon on dagataako ka ooɗa yi'a e makko ɓuri kon ko ɓe wonaa maharimɓe ɓen yi'ata kon, sabu non naa o maharam makko, haray ko ko wattante yili suddiiɓe ɓen wata ɓe weltindo e ngon senngo ɗon, wata moodiɓɓe ɓen kadi weltindo, ƴetta mo, ɓe ƴetta, ɓe adda ka galleeji maɓɓe, taway ɗo ɓe waawataa dankitaade mo, ɓe waawataa woɗɗintinde mo gaa e piiji ɗi Allaahu yamiri yo ɗi woɗɗintine gaa e on tigi ɗin. Awa, ko huunde nde haanuɗen wattanorde yili e alhaaliiji men ɗin.